Nomaxhosa Nkaichana, who is 42 years, is distraught over her daughter Benati Mbusi's condition. She believes that the appendix operation Benati underwent in 2011 was not performed correctly at the hospital. Nkaichana claims that the hospital has not taken responsibility for the situation despite multiple visits. The family has been seeking help from clinics and Udinek Provincial Hospital for the past 15 years without success. Kwalo 7 uye gqibela esibhedlele sangene na 6 kwalo 7 wayamenza pha esibhedlele kwafumaniseka after 2 weeks sikhona kwezo sibhedlele esokuba ucaba ufumane ine-appendix. I-appendix yakhe iphalakele ngaphakathi bazama ke ukuyom-operator. Xa bem-operator fumaniseka no akadahilisheki, instead uyahambisa kokokoko and kukho into ukuhambisa into ezi-green. Then ke kwafowunwa kwakususorefelwa eCape Town actually sisibhedlele bebona uba bakwazi umnceda. Kwafika udoktar kwakuthiwa nguDr Jordan ngoku i-specialist abantwana. Xa ebona ufumaniseka uba bayenze rongo le operation, then kwafumaniseka kamnandi eyenze yesibini zandisane kwa ile nto i-consent form ngoba kafumaniseka ndendisemsebenzini and yona yayikhawulezile funeke kwakuphakathi kokufa nokuphila. Yho, andiyazi mna kuba kunoncedakala umntwana because as bandisitsho xa akakwazi nokuya esikolweni bekuvulwa kwizikolo. Angakwazi esikolweni ngoba xa ivulekile laa nto ufimilenzi. Benati Mbusi's 64-year-old grandmother, Lindiwe Mbusi, who cares for her, is saddened to see her granddaughter in pain. Eyona nto mna bendicinga uba bebezawuyenza ngelo hlobo bebezithembise ngalo into yokuba lo mntana le operation yakhe ayizobuphinda ikwazi ukulunga ivaleke kakuhle. Baza kusika phaa kuye bapeshe. Mna bendilindele loo nto last week ngelaa xesha belele esibhedlele ndothuka into yoba makalale ngomvula khutshwe ngolwesibini engakangenziwe nto. Instead wenziwa buhlungu mbwesi into yoba ngoku makutsalwe kwale nyama ingekhoyo iphinde iqotyoshwe. Yeyona nto bendilindele into yokuba mna uza kusikwa at least because iyam-affecta laa mntana, iyan-affecta even na myself. Mbusi is frustrated at not being able to live her life as she wishes, feeling like she's been robbed of her youth. Le meko indiphatha kabuhlungu kakhulu because andikwazi ukuhlala ixesha elininzi okanye ndikwazi uyofunda kwizikolo endinqwenela ufunda kuzo ezikude. Kwafuneka ndibe secam'kweli kwesikolo esizofikelela endlini because ndiyafeyila imilenze xa ndisesikolweni okanye fumanise uba ndibadizi zonke ezaa zinto, yabo. Funeka ndifune isikolo ezawukwazi uba kulo kuso nasekhaya. Even nomsebenzi andikwazi usebenza kwindawo ekude nasekhaya, funeka ndisebenze kwindawo ekufuphi enzele xa kufika loo nto ifikayo kwazi ukukhawulezela ekhaya ndifike. And ke ngoku ezinye izinto andikwazi ukutshomana nabanye abantwana because phela andikwazi unxiba ngolu hlobo ndinqwenela ukunxiba ngalo because funeke ndifihle izikazi ezindinazo, yabo. Inintsi nje into endinqwenelayo ukuyenza but andikwazi ngenxa yale meko ndikuyo. Ward 42 Councillor Lulama Ngwana in Karighat states that the ward's structural committees will intervene in the matter. Siva kabuhlungu mani umuntu omtsha athi esene-future e-bright kangaka bekanti ufumana ingxaki ezilolu hlobo. Mhlawumbi into esizawuyenza sizawudibana thina siyikomiti yewadi sijonge into yoba ngabana singenza njani apho sinonkqonkqoza khona because kaloku siphethwe nathi and njengoba siphethwe nje sometimes ezinye izinto zine-budget and kwezinye ibudget ke ngoku kufuneke sibe kanti siyakrwekrweda because kuyagqityezelwa before sifike kwi-adjustment budget singumasipala. So before sibe kanti senza loo nto leyo ke funeka sibe kanti siza nezinto eziconcrete, especially ezincedisayo ke ezifana nezi-documents endizibona phambi kwam. Noko sizawuyenza loo effort sincedisane ke nekhaya. Mbusi completed her grade 12 in 2022 and enrolled in Ngqungqushe College in Lusikisiki in 2024 for a management assistant and 4 course. However, due to her condition, she is unable to complete her studies. After contacting the Department of Health, they responded that they had since conducted the family to take Mbusi to the hospital for continued care. Reporting for MPK TV News, I am Jessie Kabobo in Kariga.